Ай, ё-май, не улыбкутты узе. Так, ойбай, қасқа, достар, барша алтына сәлем, сіздермен бірге мен Эндерсон, и және де бүгін біз сіздермен бірге білмеймін бір, мен бір мына үйде атып шықтым ба, бірдеме, и және де неге мен аяқта атып шықтым, білмеймін. Короче, кірсем Майнкрафтқа сразу мына әлемде атып шығып, короче, мына үйде атып шығамын ғой, вообще түсінбей жатырмын сол үшін не улыбкут кеген қасқа. Хима, так, не улыбкутты, но не ищу мені мына деревня, так, деревня шығар жіберіпті, вообще мен түсінбей жатырмын ше. Так, мүмкін бір мына деревняда бір құпия бар болар. Немесе тағы да бірдеңе бар шығар деп ойлаймын. Өйткені енді мына деревняда енді мені бостан бос енді шығарған жоқ. Давайте қазір соны біз қарап көрейік. Итак, так, так. Аха. Ойбай, не анау? Так, түсінбедім. Не анау? Я шынымен бұл деревняда бір құпия нәрсе бар сияқты. Қысқасына жарайды ал. Барша алыптарыңызға сәлем. Сіздермен бірге мен Эндерсон. Және де достар, сіздер Эндерсон арнасына қош келдіңіздер. Менің есімім Аслан. И және де бүгін біз сіздермен бірге алмазды өсіру дейтін датафакты ойнайтын боламыз. Сіздер видеодағыдай көргендей, видеоның названиесіндей көргендей, бүгін біз алмазды өсіретін боламыз. Қысқасына егерде мен мына Diamond Pearl дейтінді добывать етсем, яғни семена алмазы дейді ғой қысқасында, онда мен алмаз өсіре аламын бұл арқылы. Қысқасында егін еге аламыз, егінге еге аламыз, бірген достар. Ема вообще ойлап қараңдаршы, ойларыңызға кіріп көрді ма алмаз өсіру деген ше. И және бүгінгі мына видеода біз алмаз өсіретін боламыз, сол үшін де лайкыңызды басып кетіңіздер, арнамызға тіркеліп кетіңіздер. Ал біз енді видеоға кеттік. Қысқасы осы, ең басында ролеплей сияқты момент жүргіздім. Мына жақта енді бізде неше түрлі алмазный семинарлар бар. Но ең алдымен біз қазір ағаш добывать етіп алайық. Менде енді ешқандай ресурс жоқ, мүлдем жоқ. Мына жақта деревняда пайда болыппын десем жақсы еді. Ол енді кішкене как ролға кіріп кеткендей сияқты болып кетті. Қалай екен, сіздерге ұнай ма осындай вступительный роликтер, где андай мен как будто андай кинодағыдай сияқты түсінсем. Ал комментарий жазып жіберіңіздер. Так, сонымен қатар, құрметті көрермендер, қазір біз верстак добывать етеміз. Добывать етеміз деп жасаймыз, то есть. Сонымен қатар, мотега жасаймыз. Қазір біз мотегіні үстер жасаймыз. Ағаш кетпен деп аталады екен. Ей, ба, біз түсінбейтін бір сөздер екен әйтеуір. Жақсы, жарайды. Майнкрафтта енді сондай бар, енді жетеді қасына. Емен тақтай дейтін, бал тақтай дейтін сөздерді. Тақтай дейтін білеміз ғой, бірақ та емен тақтай дейтін сөздерді бір жерде есіткейсің. Ел кезінде естігенбіз ба? Бірақ содан кейін есімізге түспей, қазір есімізге түсіп тұр ма Майнкрафт арқылы? Соған таңқалып отырмық па? Мы почти қолдамаймыз. Ойбай, кішкентай жетілге тұр ана жақта. Так, алмаз өсіруді қайтесіңдер. Мына жетілді қарандаш әппа деме, иә сол. Жақсы, давай кеттік өсірейік ал алмазымызды. Че там? Менде уже екі алмазный семена пшеницы бар. Семена пшеницы емес, семена алмазы бар. И және ойбай, мына жақта уже біреу алмаз өсіріп жатыр, прикинь. Е, жетілдер, е, жетілсіңдер. Сендер арам ба екенсіңдер, сендер ема бай екенсіңдер ғой. Ема алмаз өсіріп жатыр, прикинь, мына жақта уже фаза жоқ. Алмаз онда осындай бола ма? Мә, жоқ жоқ, мен бұны мына жақтан емес, давай мен өзім өсіремін алмазды. Катратор мынаның қасынан өсіремін, как раз су бар. Давай кеттік ал, алмаз өсірейік. Опа, егеміз ал достар. Ал дайынсыздар ма? Өте өте масштабный және де грандиозный момент. Қазір мен алмазды егетін боламын. Также мен мұрныма мән бермеңіздер. Білмеймін неге екені, қазір мұрным бітіліп тұрғаны кішкене. Жақсы, бітіліп тұр ма білмеймін, бірақ ладно, ничего, ладно, давай кеттік. Алмазды егейік. Бір, екі, үш. Тұқымды жер деген жетістікке жеттік, прикинь. Ну и так, ол понятное достижение сияқты. Я ол вроде даже и неде де береді, когда сен семена пшеница еккен кезде. Ал мынау бізде алмаз. Ё-май, ал егер мен асындырсам ше, мен қайтадан Diamond Pearl-ды аламын. Понятно, түсінікті ше. Енді кеттік ал, егейік барлық жаққа, үш жақтан егіп тек. Все болды, енді мына жақта бізде алмазный бөлек пшеной, ойбай пшеной деп, алмазный алмазы егін бар мына жақта қысқасында ше, бөлек ше ол. Ема базы жоқ, мына жақта да сол алмаз бар. Мына алмаздар да почти өсіп жатыр, прикинь. Ладно, пока мен ашық қылмаймын. Бірақ менің түсінгенімше, қара, базы жоқ, мына бізге сонда төрт алмаз беріп тұр ма не? Базы жоқ.
Ай, бы мне бы мне подоосны платно. Турт алмаз вер трогает, где? На алмаз архал без ги дат того даже. А клад тимер доводит пиону. На архал харана просто алмаз то еги уясен и болду гузине уже зад тимис. Ну железо зад тимис уже алмазы зад часа то есть уже не семья да. Я шахматочный копаться это. А алмазы здесь ты игр тими алмазом на яхну доводит сам. Солнечные достары на датабакны ген мухта плюсы арене восы. Мен казар алмаз доводит алам вос архала. Так, кетті қал, сонымен қатар, достар, лайтыңыз бас көйдіңіздер, анамыз түркіл көйдіңіздер, достар, йо-майо, өте пайдалы, лайк бастаңыздар, деп, па? Маған приятны дегендей. Ладно, кетті қал, егейк, все, үшеу шығып атыр, менде сонда неше, бір алмаз қалды, давай қазір біз лопатыр сапсайық, не екенін білмейм, бірақ лан жасай ойық. Және менде қазір алмаз қайла бар. Таза мен уже Майнкрафт өтіп саған деп отырмын қазір. Так, сендер не аласыңдар? Алмаз аласыңдар ма? Менде алмаз өте көп ал. А, жетелді жаққанда изумруд алады екен. Вот изумрудтың егін егетін несі бар ма? Датапа бар ма? Я бар, жетелдердің алмаздан жауып түсетін бір. Так, костный мука керек екенді. Костный мука арқылы енді мынаны бәрін өсіре аламыз ғой енді. Бізге сол өтетін костный мука керек қазір. Так, жарайды ал. Жарайды достар, енді сіздер түсінген боларсыздар. Что за қалай бұл механика жұмыс сайтына? Ал давай қазір біз выживание көшек жүгіре бермей, босынан бос жүгіріп жатырмыз. Давайте қазір біз тас табуға кетейік. Менде как раз қазір алмазный қайла бар, сонымен қатар ой тамақ керек. Ладно, сәбіз жеп алдым. Естіп доводите ойласаңыз, сразу тас дәуірінің жетістігіне жетпей ақ уже сразу алмазный киркамен доводит отыр дейсің ғой мынауыңда. Қызық ай. Ема, уже ушақ кешен капотип сам болай. Так, короче, мен деревня жителдерді тұрам. Кішкене сояқта да тұрайық. Выживать етіп. Сояқтың үйлерінде тұрып. Найк, как раз бізде шақты да бар. Қай үйде тұрам мен? Мен, скорее всего, қай үйден шықтым, сол үйде тұратын болармын ау. И поэтому мен мынаяқта тұрам. Да уж, достар. Не деген әдемі үй деп, па? Деп, анай, ролик өріп көдетін бар еді ау. Мынаяқта да пеш бар екен, так. Мен ойлаймын негізі пайда печке саламын ғой деп, бірақ ыстауыш бар екен мына жақта. Онда темір добыть етейік, онда не істейміз, балта жасайық хотя бы. Пока мына алмаздар өскенше әлі қайда қасқа. Ема, мына жақта бір скайблок болып отыр ғой кәдімгідей. Блоктар бәрі ұшырап бір біріне. Опа, уголь керек айтпақшы иә. Все болды, уголь добыть етіп алдық. Сонымен қатар қазір біз темір добыть етеміз. Ой баяй, мыналар толып кетті. О, костная мука греет, мать, пакша. Кеш-кеш, мятка. Давай. Давай, жарл. Эй, жарл, мысма. Жарл, мысма. Ой, бай. Эй, лопатын бар еді, ой, алмазный. Нәлжізді. Қасқа. Алмазы лопатысы бар бола. Сразу. Топормен сұққақ қазама, топормен қаздым ба неше, немен қаздым қасқа бізді, ұмыт қалыппын ол. Так, все болы, енді жей мені тамақ жей болайын қасқа. Жарты қапайым қалды ол қасқа. Өйтер қайта сәбізіміз бар, соған шүкір. Так, нашарлеп өсіп атыр. Ана, үші оғы не болып атыркен, көрейік. Ой, олар әлі тұрады, өспей. Костный мука греет, бермей алып тұрған эскелеттен. Кеттім тады же олайын, пополнение болсын кәдімгідей. Бір мем есіне түсіп кетеді кішкене пополнение деген деп ше. Түсінген шығарсыздар иә, не мем екені. Жақсы, қазір енді түн болды, енді істейміз түнді. Әрине мобтармен шайқасамыз, иә әрине адамдар ұйықтайтын еді бұндай уақыттары. Біз болсақ мұндай уақыттары зомбилармен шайқасамыз, сосын големдермен шайқасатын сияқтымыз. Давай кеттік, големдермен шайқасайық ал. Қайс, мә. Ойбай, Minecraft-тың мускулы шығып отыр мына жақта. Minecraft. Че там голем? Голем шайқасасың ба менімен бірге? Че там? Ойбай, қасқа, сөзі голем. Аха, тиіспіш мұн. Ойбай, қасқаданың қыпысы өте көп. Қой қашты мен мұна яқтан. О! Ой, кешір ғалем енді, ма, темір керек бірақ. И что, тағы да новый жасар оларым, сегер бай олсақ.
Көтерсей, көтерсей енді. Чо? Так. Ойбай, музыкада прям күшчік отыр болып кәм, кәнгіде прям. Менім мана YouTube-тағы музыкамен шайқасы отқан сияқты о. Все, темір алдық. Үш темір. Дау кеттік балта жасау олайықшы тездетіп. Немесе, а, шит жасау олайық. Шит керек маған. Мынайықта тағы да бір версак бар еді, негіз қателеспесем. Кеттік сояққа барып көлейік. Аха, шит жасай алам. Так, зомби. Кішке күте тұр. Тұра тұр, мен сенімен қазір ойнаймын. Тұра тұр. Так, все. Че там, шайқасасың ба? Все, болды. Так. Анайықта екі скелет тұр. Қой, мен алып қолам олардан. Ма, сол үшінде бір скелеттің өзі жереді анайықта тұрған. Кеттік ал. Че там? Давай, ат. Ма, костный мука керек просто. Давай, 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 давай. Все, болды. О, костный мука. Дай энтер. Алты штуку года того. О, алмаз. Сразу алмаз дейтін. Давай, жидел, иги барса, ема. Нағы жүрін аяқты. Ойбай, хутяпашта гатыр. Шигол зомби гатыр. Давай, кел, кел, кел. Давай, давай, кел, кел, кел. Қашып атыр менен. Қасқа қуамы. О, қанша? Түрт алмаз. Ема, да, то прям мощь комнау. Все, болды. Алмаз, болуатыр. Фермамызды көтерілуатыр жәліпші. Байқаныңыздар ма, құрметті көрермендер. Топ-ко, топ, но мощь-ко. Так, енді мен алмазны балта расайтын болар ма ау қазір, я. Сететін сияқтым. Кеттік ау, үйе орайық. Жәліп өзімізге уже. Затты расай бастай берейік. Опа, ема, үйімізді қараңыздар. Все, болды. Топор дайын. Все, енді мен барлық мобтарды спокойно өлтіремін енді. Келіш мысалы. Екі ударың кеттің уже. Кеттің сенде. Мә саған. Мә саған. Все, болды. Минус. Тауық керек айтпақша. Тауық па, бәрі бар. Енді ма скелет керек бірақ та. Жарыл. Смело. Так, скелет қайда екен? Енді скелеттер іздейміз, құрметті көрермендер. Ошақтарда жүр мүмкін е олар. Так, қатар атыр. Ойын енді қызып жатыр кені. Есіңіз сындырып саптым, ә, қасқа. Зомби қылдырып сан жарысында сен ана жетілді. Қайс? А, жоқ, қылдырмапсын. Бірақ күлтіп саған екен. А, жетіл сияқты күлтіп саған бір жан арамдығы мен. Ай, қатар атыр оларды. О, неше алмаз? Алмаз алмай қалдым. Йо-майо. Ой, қасқаны, да қасы өспеді оғанау. Жәрет, кішкен жәлі-жәліп алмазды дабай ете берген сайым ұрғо. Алмазды натава сайсын, давай-давай, кеттік-кеттік, дальше-больше деп. Сойта, байқан бе, кеттік ал. Енді менде қазір алмаз балта бар, спокойно жүгіріп ойнау ғат. Ой-бай-ай, екеу шайқайсы пастады. Так. Кел, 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 қайттан. Кел. Все. Фух. Қасқа. Қиым болып кетті, оған. Ойбай! Тағы бір гатыр. Так, давай. Қайтып кел. Давай. Все, болды, минус. Скелет. Ема, жүгіретін хп-ді қалмай қалды. Кеттік. Ой, шірік. Шірік ет. Баян айтып, гнилай плотте жазылып тұратын еді. Әдер кішкен мәмірмейтін едік. Қайны шірік кеттіп тұрақсы жеңілмейді кен кәдімгіде солғы. Тағысы. Так, кеттік. Пешке қазір мен. Пеш жасау ойш қа, тез-тез е соғам, не аяқта тұрғанда. Пісе берсін. Мә, бір жетілді өлтіріп тастаған ба мыналарда. Несіп саған? Достар, десетілік қызық болатыр. Все, тамақ бар. Марков жолайық. Все, болды. Всегда жетілдің деревнесіне келгенде, әдеу тамақтарын ұрлаймыз бар ғой. Ай, қасқа, байғыз. Так, енді бір палка. Балықтай берсін.
Аха, содан кейін костный мука расайық. 9 костный мука шықты. Ай, өсірейк. О! Кеттік, тағы өсірейк. О! Өсіре өреміз, өсіре өреміз, қоя өреміз. Мен елішіне егізім шығы атырым наяқты шы. Енді бесеу қалып наяқты. Мә! Солайды дедар. Мә, көмір бар кен ғой мен, неге мен көмір олғанда ана ағаштарын бәрін кетіріп атырым. Қысқа қуасын. Нан деса олмасақ, өзімізге еші айтпақшы. Так. Опа, мұнаяқты не олатыр бізде? Кеттік. Кеттік. Ее. Все болды, дайын. 13 алмаз бар, прикинь, достар, менде. Уже целая броня ғой мынау. Кеттік жақсы. Өз фәтір. Кеттік жеу аламыз. Броня раса аламыз. Смело, о, смело, құрметті көрермендер. Все, ема, достар, наңғараңыздар. Все болды, біз уже... Еман, ағаш әден болып тұркен, негіз алса, атта. Уже таза неміз қонды. Бәрін айырамыз қой қасыққа мұна түрімізбен. Алмазымыз сейді қолымызда. Жит зомбилер, мобтар келсе, сыра шитімізді ала қоямыз. Сын бәрін сындырамыз. Давай, ат. Все. Бұрында мен скелеттерін атпайтын едім, жақ тұтпай. Қазір керісінше скелеттер арттарына жүгіріп жүрмін ғой мен кәдімгідей. Өйткені олар маған костный мука береді. Жақсы, енді құрметті көрермендер, осылай енді біз егін өсіріп алмаздарды жасап жатырмыз. Егер сіздерге бұл видео ұнаса, онда әрине лайкыңызды басып кетіңіздер, арнамызға тіркеліп кетіңіздер, егер сіздер әлі тіркелген болмасаңыздар. Ал ендеше сіздермен боламын Эндерсон, көп көп рахмет, ал сау болыңыздар. Бәу!